lake dhuna arong lo ya. Arong thilo lon ta. Jo. Hijung arong ho lake aphik dolang ya. Yo dhuna ta sap selom chok aphik ko. Dhuna. Dhuna lo. Oh, aphi along chepate ai bo. Jo, ungthan. Lata kalang ma? Lata kalang lo, laso adun lo la. Aphi armi angse lo tumi ya. Di, jo, dak ta dolang. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini ke arni ding kloi pen aphi ako kachetong thulo di ilitum. Lasi lalo pini abangke neli nangpaklang pon ke neli inglong kedamji punon pu hot, West Derar Lokpa Pirthe Artubong along. Lasi non hem pen bar-et lo jo. Cover shooting video ke-en pon aphi langmepik pik a-views hedi. Non labang ke rong arlo lang. Chek artu lo dei lake. Chek artu pen non Artubong along, Derar along nangdam bom lo lake ya, Derar along tovar lo. Non tovar kapanai lok lo ya. Oh, lapu ke inglong lo. Paklang dei. Oh, lahai ke. Athek abagan pipine lo. Oh. Kove abagan. Ke arphek chordet pensi kevang lo bon jo. Local tu. Arleng on te ho, arlu seng an lo. Hai pi thengpi ne di yo. Arkong ma ba the tan. Yo. Tomon nangthor pu adim lo dak ya. Tomon nangthor mane dak pen ke tomon jap phun pu ta ho. Nahok pen sita hedi. Yo. Athe lapu arum lo mati di. Laso kota hai. This is also called the wind corridor. See. Lapu pen lapu nat flow pu ya. Hai ke arphek side de le ya. Ke sat kostoi di lake ya. Lake longchor lo ke ya. Ya. Alangkom lo non ke ya. Ba ningkreng penang mati di. Bom waneng kole ya. Labang achek bang larlo si mi-u la ya, lang non ke ladang hang dak si la, nang klupri le ya. Dak nang hini ya. Jo, non ni dak si chon prap le ya. Achek lar nangpo. Lahai ke arphek abagan side de le ya. Jharu kheti. These are all jharu kheti. See. ये देखो. Lahai lo. Karbi atum a-livelihood lo lahai helo. Lahai pensi chopo. Arphek non satpo lahai jorsi. পকেটত টকা আহে আকৌ, তো বিক্ৰী কৰিলে। Yo, latum ke arphek kesat lo. Non arkong ni tha. Derar lok apirthe nangkejui yo. Lasi tovar lahai langme ong-ong mat kelang apot. Yo, lapu arphek akheti. Tui o. Kala ok theklong eh. Ok do bon. Kala? Eh, bye-bye do po bo. Ta. Kapakreng. Kapakreng. Oh, lan ke arphek kechot nang sai te le ban dom hap hop lok si. Kesat nang Arphek ke satang side lo. Kosto pik de, arphek kheti klem ta yo. Ili kacharkok atum si joike jojo theklonglo. Non an arleng alongsi arlu si chorpo satlang. Yo. Hemali kali. Oh, lahai ta kalang lo yo. Kepo athak abang ke rit kepantang ajo lo yo. Lahai ke ya. Thengke, hanserong, lahai varpo. Sob charu kheti. Sob charu kheti, sob charu kheti. Jo. Arlong atheng. Tovar bonai than. Kove bagan. Labang ke Artu Bonglong School lo. LP pen ME. Finally, adim nangle-etlo yo. Nangpaklang pade arphek kheti lo dak ta yo, lahai ke yo. Lake ne-ong lo yo. Ne-ong lo ke. Kapapeng aphan ma ong? Kalang lo. Jo, lahai ke. Lahai ke aling jar aphan lo, kabayek lo. Hala re. Abi aphan lo. Abi aphan lo, lahai ke aling. Nangdun nangdun yo la-an si vang yo. Ke jo lahai hele yo. Ke, oh, penang paklang thupo de jo lahai ta kalang lo. Lahai ke kapakreng tang side le yo, ka-supply po pulo ba. Ke jo kiti ta dopik yo. Ke po lapu ta do. Lahai ke ho. এইবিলাক চব ঝাৰু খেতি কৰা হয়। এইটো ছাপ্লাই দিবলৈ শুকালে। এতিয়া শুকালে, এতিয়া ছাপ্লাই দিবলৈ হৈছে। কিয়, কিয়? Ladies party. Oh, aphi along chepatu ai bo. Jo, ungthan. Lata kalang ma? Lata kalang lo, laso adun lo la. Aphi armi angse lo tumi yo. Jo adun pringkra. Ni, jo dak ta dolang yo. Woo. Woo. Laki abang ke number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Lake dera roi lo the jo. इधर देखो, देखो jo. Black na de. Rui sinur lo di. Nang choma che? Choma. Yo non puta kituk lok lo yo. Puri che ui he di. Pik ham no pik ma he. Oh. Yo, ke pigi lata. Jo hala ke ha. Purtang an lo ke. Kala hini dang paklang tha. Wow. Smiling, smiling me di. Ingnek tha, vaso paklang tha. Angmi do ole jo. Laso patvar phrok lo pulote la jo. Phurui amu lo la. Ap, laso phurui ke rui sinur. Oh, amu dak alo lake. Lamu si ini, laso phurui ke ya. Rui sinur pulo bang. Sang sang ke inglong han kiri dam atum hedi. Lang ingit ong pulote, laso phurui cholop te lang kang-it. Son kangchir lahai tame. Oh, lang ingkrang ta ingkrang de. Sinon puta tubom lo. Bom lo. Jo, kita kachung. Kachung lagi ini ke lada. Tamatha avelo. Di, la longle the-o di masan nangpo. Lai kekhai apot he, pan te ni. Oh. Pan te long dulu. Eh, pan te chem ho di. Oh. Ladak aphurui do bo chini ko lo la, kimi lo ma. Ha? Hala ri kang lo bo giri. Oh, lahai lo di la ko. Dopik ya. Lahai ya. Ha, lapu ke rong chujun tang ho ya ha. Yo, ho, la-an ke arphek abagan dolo dak. Yo, kobi abagan. Jo lake, la ri kang lo pangthek pu ya. Oh, la loksot ke. Rui sinur. Rui sinur han English pen kosonsi pupu ma, mo nangthan tha de ho. Chinine detlo koson tong pu ini. Yo lake dhuna arong lo ya. Arong thilo lon ta. Yo. Hijung, hijung arong ho lake aphik dolang ya. Arong thipilo lo ya. Yo. Antingan pen nangpaklang ta de. Yo. Lahai ke ya. Dhuna aphik lo lake ya. Yo. Lahai ke kisi pot side bere ya. Pene le he arong thilo di. Arlo ta kecho lo le. Komunit atum kachini he, hijung. Lason aphik pen. Di. আমি যে বজাৰত কিনো ধূনা, এইটো গছডাল এইটো হয়, কিন্তু এইটো মৰি থাকিল। এইটো চাওক, ইমান ওখ। সেয়া, এইকেইটা হৈছে ধূনা, এইকেইটা। গছডাল মৰি থাকিল, চাওক, এইকেইটা এনেকে ওলাই, এইকেইটা এনেকে ওলাই পেলাই চাওক, এইকেইটা। এয়া। Lake lep-et pen hole ya. Yo dhuna ta sap solom chok apik ko. Dhuna. Dhuna lo arong do ke. Thilo. Ya. Lahai jo. Mo nok ke, mo tan ke lo. Dak haba lo ke ni. Aho. Abu det lahai lo de. Are. Me de. Juicy, very juicy. Ahem ta masala. School a-field he. School a-field pen vang-on. First kipu te. Watery roots, watery. Oh, Karbar, first Karbar school te neli hem lo. Oh, arvi. Nang. Hendru kangli. Nang nalun ayo. Chok lo. Nangmi ma. Jo. Only black and white. Baby. Jo. Jir-ik. Jo thik lo di. Jo kelang misoli ya. Dor chit lo. Ya. Ili ta dorle lake ha. Laso ajir-ik methang ta chipon thulo jo, iliphan ta thik ibon pu ya la hedi. Alom sa kan chom chom lo de. Te jir-ik, lason chi-i detlo pulote kan meme di ben di sili ya. Somwar ai de aning parong le de. Nangmesen ma jo, amang kelok pen ake-ik detlo lo ke apak ta ke-ik lo. Nangmesen di yo. Si yo fashion guri chom la alam se hedi. Yo. Nangme ma langno ma pulo jo. Baby. Hi. 4 months le de ya. 4 months a baby. Yo, latum ke ove isivet mati di, pini achekak tau yo. Betul chetuli lok lok lo. Oh, ini ni. Nini, tampo. Oh, ni de. De, dala. Bye bye. Bye bye. Yo, bye bye. Koson men te amen? Dunika. Dunika, bye bye. Bye bye. Ne mo nang. Ong nampo. Inglong ta kimu tiki le ya. Kamu sita kacharli la tha di. Bye bye. Bye bye. Non ke Mercedes along kacharli thu bo bole ya. Di? Ma BMW ma. BMW aphu thulak di, so gari. Ya, BMW aphu gari lo. Lasi non abang ke Artubong along apirthe pen kebar thu bo bole jo. Hem an chepangno thulo, lasi nanglangdun-ik bomnoi. Kejut an. Hem lo. To pen ale ke lahai helo ya di. Ta to hormu ta fresh fresh long. Long rok itu ale ke. Anaros. Arok jangphong. Arok jangphong. Or pineapple. Chumketi. Long, long, long lo ke, hala ke. Munte bang tang tovar le. Turning peak. Non abang ke inglong pen nangkesun thulo, non ha rong ansi pangno thupo pulo jo. Lasi mo inglong karlu kecheng ahut hedi lahai lorop lo chinar mo kethek kanglong ning kangsam onglo jo, mo kedam ho chochor ponji de pu ya lo. Lasi nangchochor lo jo, alu mepik pak don atum jo. Ta la tovar bonai mi mati di, aduk abang ke dopik he, lahai abang ke hem le lote chamdam etpo. Lasi nanglitum neli videos kecheng pen kejut an nangkelangdun apot nanglitum aphan choro re un-e. Arjuding klui pen videos kabonai aphrang pen pusitame nanglitum neli videos nanglangdun-ik bomlo, lapen ning arklong pen ako choro thulo. Lapen ansose neli videos bonai aling ta nanglangdun-ik ansi choningri-iklo, kardom.